Be sy gen i dan sylw ydi creu rhywbeth ar gyfer yr ar efo un o'r rhein. Geibion di rhein ag mae yna lwyth o wahanol feintiau maen nhw'n cael eu defnyddio ar gyfer bob math o bethau yn y byd adeiladu. Ond i bob pwrpas, caets metal ydi o. A be dwi'n mynd i wneud ydi plannu planhigion yn o. A'r cam cynta ydi rhoi membren gardd tenna ynddo fo i ddal y pridd. Cam nesa, chydig o gompost a pridd. Dwi'n rhoi haen o gompost tua 4 modfadd yn y gwilod ac yn torri tylla yn y membren just uwch ben yn barod ar gyfer y planhigion. Mae gennym fi gymysgedd o wahanol planhigion yma, o eiddew, gweiria gwahanol, ond yn yr haen wilod yma, dwi eisiau rhywbeth sydd ddim yn mynd i syrthio gormod, achos mae hwn yn mynd i fod ar lawr yn y pen draw. Felly, dria ni hwn, dwi'n meddwl. Mae lliw hwn yn anhygoel, dydi. A mi neith o dyfu dipyn go lew, ond neith o ddim syrthio fel mae rhai o'r gweiria yma'n neud. Y Calocephalus ydi hwn. Wrth gwrs, wrth blannu wan, da ni'n mynd o'r tu mewn allan. Saets bach nesa i roi arogl ffres a gwair cerex lliw melyn gola. Dwi'n gobeithio fod cymysgedd o liwia am fod yn effeithiol. Hiwcra bach nesa. Na fo? Mae yna i gyd ond ymwneud. Iawn, amdani rwan, yn ychwanegu mwy o gompost haen wrth haen a phlannu wrth fynd, a defnyddio'r eiddew i gau unrhyw dylla tan mae'r caets yn llawn. Dwi wedi rhoi caead y caets yn sownd i 2 ddarn o bren ac wedyn i ddalo yn ei le efo darn arall o bren a sgriws. Wedyn dwi'n ei glymu fo i'r caets efo weiran gardd. Anna chi, bwr bach byw. Mae o'n edrach yn ddel, mae o'n arogli yn hyfryd. A pan ydych chi eisiau ddyfrio fo, wel, mewn ar dŵr.